Nghena emfun'wini wa matilo. Amen. Kutani la hi ta veka ngati ni nyama. Kutani leswo a swi ngheni mfun'wini wa matilo. A hi fanele ku twisisa ku kasi hi mhaka muni vanhu va nga la ku fa. Hi mhaka muni talvex van'wani va ya tinyangeni va protezera para va nga la ku fa. Van'wani va phuza makina va la ku fa. Van'wani va la medicine ya kahle va la ku fa. I mhaka ku natureza ya munhu ya swi tiva ku hi ntumbuluko nompode ya fa mas hi mhaka xidyoho le xi sindzisa ku va munhu a fa amen hi mhaka muni u vona vavasati va preoccupied hi ku lava ku cinca kori leyi eki va swi tiva leswaku natureza ya munhu nompodiya ni xikhumba xa ku fana ni lexi mas hi siku la la xidyoho xikhumba xi cincile entawula hi fanele ku tiva swo hi mhaka ku Yesu Kreste loko a fa a ya hi lunghisela ndhawu yin'wanyana leswaku loko hi pfumela ka yena hi ta kuma miri wun'wanyana wo kala wu nga lunghisiwangi hi munhu a wu lunghisiwangi hi muxina a wu lunghisiwangi hi mubaniyani mas Yesu Kriste yena hi ya nga wu lunghisa mas hi mhaka ku vanhu a va lavi Yesu Kriste va zama ku lava ku cinca muzimba lowu va zama ku lava ku cinca tin'wala va zama lava ku cinca a musisi mas ku ni musisi ya kahle loko u pfumela ka Yesu Kriste u ta yi kuma a wu nga ta ya salawu hi mhaka le miri lowu wa ku bola loko u pfumela u fanele u cinciwa hi miri lowu u nga boliki maxa mafurha la misaveni u nga chela u kwamuka maxi loko u chayile u ta bola u nga xava xitesa xa 25 mi luveka hi wugamu xi ta bola maxi loko u pfumela ngati ya Yesu Kriste loko hi ku celela swi ta bola hinkwaswo maxi ku na miri wa nyuwana u nga ku nyimela purisa ngati ni nyama swi nga ta nghena mhaka mu i mhaka ku nyama leyi hi nsati wun'we a yi xurhi nyama leyi hi mati a yi koli na vagwala a muzimba lowu lava masigari a wu koli wa nowa wun'we purisa swi ngheni mfun'wini wa matilo ku lava miri wa nyuwana leswaku u ta kota ku va u nghena amen matimba hi pfuna a hi chave a hi chaveni hosi hi khensile n'winyi wa tilo.